Төрөөбүт дойдуну таптааһын, Аҕа дойдуга бэриниилээх буолуу суолтата улаатан, үрдээн турар кэмэ Чурапчытааҕы физкультура уонна спорка институтун көҕүлээһининэн орто үөрэх, орто анал уонна үрдүк үөрэх кыһаларыгар дойдуну ытыктааһын патриотическай тыыҥҥа иитиигэ Бүтүн Россиятааҕы научнай-практическай конференция үлэтэ элбэх кыттааччыны хапта. Военно-патриотическай военный форма кэтэрдэн маршировкалатан диэн буолбакка, иһигэр киириэхтээх, дууһатыгар тиийиэхтээхпит. Сүрэҕэ хамсыыр, хамсыыр тэбэр гына бу дьиҥнээх мин патриоппун диэн оннукка тиэрдэр баҕалаах буоллахпытына диэн конкретно бу кини конкретно ыалыттан үөрэтиэххэ наада. Бу бу эн төрөппүттэрин, бу эн өбүгэлэрин маннык дьоннор этилэр үлэҕэ даҕаны, оттон кыргыһыы сэриигэ даҕаны кыттар буоллахтарына, маннык олорбуттара, маннык подвиг оҥорбуттара диэн. Оччоҕуна эрэ оҕо сүрэҕэ арылынар буоллаҕа дии. Аҥардас бу лекция аахтым, онон бүтэр диэн буолбакка. Патриотическай хамсааһын киэҥник тэнийэр, Саха сирин оҕолоро дойду киин куораттарынан сылдьыталыыллар, Аҕа дойду Улуу сэриитин толоонноругар сураҕа суох сүппүт буойуннары көрдөөһүнүнэн дьарыктаналлар, Биһиги бүгүҥҥү олохпут туһугар Аҕа дойдубут көмүскэлигэр тыыннарын толук уурбут буойуннар сырдык ааттарын тилиннэрэллэр. Саары Русаҕа элбэхтэ сырыттыбыт сыл аайы сылдьабыт итиннэ биһиги Долина диэн бу Новгородская область поисковай түмсүүтүн көмөтүнэн онно кыттыбыт. Маны кыттыбыллааны бу аҕыйах сылтан бэттэх бу Волгоград поисковиктарын кытта «Наследие» диэн поисковай холбоһугу кытта бииргэ үлэлээн эрэбит. Бу манна эмиэ үрдэ үчүгэй туохтар бу быйыл ити оҕолор бу аҕыһын кыайыы аҕыһын сылынан үрдэ улахан сүлүөт буолла. Онно бараммыт кыттаммыт 500 тахха оҕо кэлэн уонтан тахха хонук баахта буолла. Онно оҕолорбун илдьэ сырыттым. Крымҥа биһиги сырыттыбыт. Феодосияҕа, Севастопольга итиннэ биһи бу биһи Россия кыайыы главный музейа диэн Поклонная гора диэн онно биһи партнердарбыт. Оны бииргэ үлэлиир, кинилэри кытта бииргэ үлэлиир доҕотторбут биһигини ыҥыраннар биһи Сталинградскай эти Донской фронт диэн поисковый быйылгы баахтааһы дьаммыт барыта 62 буойуну буллубут. Ыччаты патриотическай тыыҥҥа иитиигэ үлэ хайта бара турарыгар, туох уопут мунньуллубутугар билим учуонайдара хорутуулаахтык кэпсэттилэр, дириҥ ырытыылары оҥордулар, тыйыс тымныылаах Арктика усулуобуйатыгар ыччаты нэһилиэнньэни кытта үлэлэргэ кэскиллээх бырайыак оҥоһуллан, Чурапчы уонна биология институттара бииргэ үлэлээһин дуогабарын түһэристилэр. На повестке дня был один вопрос. Значит, совместная работа нашего института, Академии наук Республики и Чурапчинского института физкультуры и спорта для развития тех направлений в спорте как высших достижений, так и детско-юношеского спорта в нашей республике, по которым в нашей республике есть очень большие заделы. Это не только, как вы знаете прекрасно все, это борьба, это со времен еще Коркина. Можно сказать, что наша республика являлась и продолжает являться школой Олимпийского резерва, но это и масс-рестлинг, это легкая атлетика, это национальные виды спорта, игровые виды спорта и так далее. Значит, почему возник такой вопрос о взаимодействии Министерства спорта нашей республики, Чурапчинского института физической культуры и спорта и нашего института, поскольку это проблема не только нашей республики, не только России, это проблема во всем мире, что спорт, массовый спорт и спорт высших достижений и наука, но оказались недостаточно, скажем так, в одной команде. И вот ликвидация этих барьеров, именно совместные работы в области научного обеспечения развития спорта являлась как раз предметом нашего сегодняшнего разговора. Арктика условиятыгар тыйыс тымныы климаттаах Саха сиригэр киһини хайдах харыстыахха сөбүй? Киһини дэгиттэр хайдах гынан сайдыылаах оҥоруохха сөбүй диэн уонна биһэдэр ыччаппыт улахан да саастаах нэһилиэнньэбит. Хайдах үлэлээтэхпитинэ-хамсаатахпытына, ханнык дьайыылары оҥордохпутуна доруобай оҥоруохпутун сөбүй диэн, уһун үйэлээх оҥоруохпутун сөбүй диэн дойдуларын, сахаларын сирин көмүскүүргэ, таһаарыылаахтык үөрэнэргэ, үлэлииргэ. Ийэ дойдуга буойуттарга махталлаах буолууну өйдөтөр, эйэлээх олох хайта кэлбитин, сайдыылаах олохпутун харыстыырга, көмүскүүргэ бэлэм, чэгиэн, чөл туруктаах, күүстээх-уохтаах дьону иитэн таһаарыы суолтата сүҥкэн.